sa nga Diyos, kat may bangag sa patay amin katabsat. Tas mapanak na rin na dagot katabsat, yan iti kablaaw, iti napagod nga Espiritu Santo. Nagpunama iti Juan 17:1, nga kararag na Jesus kapag kadagiti adalan na. Kuna na ti uno, na Jesus sinauno dagitoy kadibintan at dagiti matana sa langit kuna na abak ti oras dintemen, padayawan ti anak mo tapno ti anak mo padayawan na katuba. Kas garud na ito ito na surat katabsat, na isungarod iti pabaon ko, ati ibi, nga dimtang iti napanagbaw iti sa iti Pilipinas katabsat, kung sapay tulak mo ba, manang dangag nanayot ka, nga tarabayon iti may nga Diyos, kas ngarod kuna natatay tinapatod nga Espiritu Santo nga adda kada tayo DJ kuna na nga silang nga isungarod iti dalan tayo kakabsa iti kapanunutan iti maysa ken maysa ket adda nga agpakumbaba tayo iti sagmanan iti maysa nga Dios ket adda kumadaji ayat latang nga mapukaw daji ayat iti maysa ken maysa kada tayo kakabsa ket adda nga dagiti nga nasanton nga sasawso kumangarod iti talimon iti kaunggan ti puso iti maysa ken maysa kada tayo kakabsat ko day pilang itinak ma-share na day dayaw tinini Dayaw iti Diyos. Amay pa iti panakitangtan iti nga itag nanayon. Tapos usigog iti dahi ito yakablao na. Kasad no iti panangipay tayo iti dahi apadayawan tanak mo padayawan. Iti panagtitipon tayo sa nga padaya kanida ko sa pudno. Ngadda nga may parangarang nga iti dayjay. Anak ko laapan pa laeng kaday matati tumingal maysa kada tayo. Tapos gapunang lutubutin na iti dayjay. Sapsapulen na iti dayjay. Apa nagtitinnablaaw. Asahan nga iti dayjay pa nagtitinnablaaw agapo iti dayjay. Agayim mo, minusan aga po, kaiso, ti best friend mo. No dikit, iti dayjay pa nagkikinablaw, aga po tinagan mo. So, aga po na nga sapay ko ma. Kasan tayo nga baril nga nasikap, akas iti dayjay nga saan mapagtarkan ang mayagdulo mo dikit. Kadagupan tayo amin, may bilang tayo ko ma. Ang mapagtarkan sangwanan, iti Diyos, tinggal may sakot. Sut gapuna nga sa tayo kumangat, dayjay balag, dayjay nga may, kada tayo parang, nasaan kumamarami, dayjay, apa nagwatak-watak kunanan tayo dayjay. Nagdikit, kas kunain na, mga nanama tayo matlaan na kunanan, makinarnet na itilubog. Kat sa tayo kumatamarami, dayjay nga ayat, ama magsinggalot, ito mong galmaysa, kanmaysa, kada tayo, kasi dayjay nga dutulutan, matlaan na ako, ito Kristo, nga ito nga ayat nga awan pagkurangan na marami kumakas iti pagayatan. Isot gapo na itong ida kakabsat ko iti pamati ken Kristo Jesus nga ida kung panagyaman ko iti dahil kakabsat na ibawin iti naanos na iti may salaeng nga panangawis ko no pa'y adat laptad na winakungisan niya ako iti dahil laptad na iganmat ni iti mga karigay. So, kawan, doon pagyamyamana, hermana, doon niya ako, doon na tayo magpag-aldat, mong gano'n sa pagkatayo. Ito, tidayaw, may tayo na ganayan kung kung ano tinalag niya. Mga kanya na kung sisipirtisan ko dyan. Una ito damat ng tablao ko, itinalag si Justana, anak ni Espiritu Santo. Kasama, hindi pinabala na din manunan niya. Kaya kadating kahadwa ka binisita ng baglag sa patuloy. Iti kita po na hampo ko mga mayagdang isalak na iti kapsut ko ngayang gapo di day na itatak ituso ti maysa pinmaysa kada kayo tidang ka may tutuloy. Umuna nga umuna di iti panakari na iti maysa pinmaysa kada kayo. Pagdidikari ti Diyos. Tikari ti Diyos kada kayo. Tikari kay tinikuana. Pudno nga dali pa nagbukay nga dati pa nagagti maysa pinmaysa. Akas kinuna itibili ti Espiritu tapay nga magnakay ko na kasi katargad tapbigay na nama maguludan ko ba si maysa kinmaysa. Iti maysa nga pagsasao magnakay ko mga nagagat tapno di bunga kada kay pagpag na ti maysa kinmaysa
ada ko nga maapit itong galmay sa tulas. Inya di jay ti ada nga pa nakatagos ko kakabsat. Hanap ko nga malipod at isursura. Di di kinagagat, kinatalgad, iti may panagdat, may sakit, may satak, di di inanama magunudan. Di di inanama kakabsat ko, tapno magunudan tayo masapul. Nga adda, ti panagda, iti panagibula. Iti nasaya at tapdagbalin tayo, nga ulidan, ti pada tayo nga pada tayo nga tao. Inya nga ulidahan na di di kakabsat ko. Nabayag tayo, nga madingdingeg, iti bilin Espiritu Santo. Nga manipod ibababa na. Adan nga naiwarwan na, iti adda nga panaglinteg, iti maysa kinmaysa. Ipakita tayo, di puddukin pa nagbuteng, tapdo di iti insursuro na maipakita tayo nagbalin nga ulidan tayo. Inya di dyan pagbalin nga ulidan, masapol, maawaten tayo, di iti pagkulkurang, ti maysa kinmaysa, kas kinunat, bilit Espiritu. Awan kumati mangibaga, awan kumaiti mangibaga nga siya iti pudno. Do di kat di agda nga panakataros ko agbalin ko mga pantay-pantay tayo ti standard ti panagit ti maysa ken maysa awan kumati mayaman, awan ti napintas, awan ti amin do di kat pada-pada ti panagkita ti maysa ken maysa. Kat agda nga may bati ti tinabsak tayo sa pala ko may malat, nakita ko magkada nga panagagat mo, kas ko nakinigayan ko na tilugan. Nagubig ba gani nga kita naragsak. Adar napintas nagiti nakita nga naibatin dito yung mana. Tauray no amok dito nagdaldala na numamis nga masaksaktan ka nakahiit kalata. Isu nga nagubing titsura nga talaga ta dinamag ko numanut tawid nag isumot lagay nga nagubing titsura nga nakta naragsak. Isot ka po na nga DJ, nakita niyo sa pala kumata di Pilipinas. Nagagagat ka pa pinapugno na DJ Pilipinas may pakita tayo nung niya di bunga nung niya di bunga nga na napadasan tayo dito yung Hong Kong. Ta hindi uno na DJ Pilipinas at ilang-langid ko tibagi. Once sa ibang milyong kakaasa mangilang-langid tapno didak lang matalyaw. Ngayon kapot at ikinadakid ko inahinot ko di 2, 3, 4, 5 mga saok. Adamot bunga ng basit na panagsak dito sa ngwanan. Kahit nagaw-awid at medyo naturida mo ito niya sa isang ngwanan. Nagigayt abda nga na imula dito yung pusok dito yung Hong Kong alit-alit kung tunodong tumat iti panawan nga nakpanag-orgod kat naimbag nga sa ko. Iti naingasatan na panagdadago tayo aming kakabsat ko ng Kristo. Kapo ka day kay awis ko na yan, iti may sa nga Diyos. Nga iso iti nakaigapwanan, iti panagtatarip mong tayo taptang nga bigat. Kung maigap mo pa, iti may sa nga ina. Mangibawi, iti bagina, iti nangkapan tayo nga lugar. Tilagip mo, kanaan yung nagdakadakan mo namin. Pagyamanak mo, iti dahi, iti maguntawan. At nga inipay nyo, kanyak. Kasad nga road nga, panakisarita manon, iti Espiritu Santo, kada tayo, tatang agsapa. Ngayon pa ay na DJ kinasya sino na nagasat itintunggal maysa kun maysa kada tayo agsipod kada tayo dagiti maysa nga naibilang ana ba uti sarangga po kada Espiritu Santo ngayon pa iti Dios kadabukan tayo amin ayatin nga kakabsat nga pudno kuma nga ti panagdalyasat tayo iti daytoy nga biag makidangadang tayo dahi ginasayat nga panakidangadang gapumot lang dahi ayat kun panaranan iti may sa mga Diyos kada tayo nga kasin pa ay na iti anak na nga bugbugtong di jay nang ikablaawan na kada tayo nga naturpos na dahi intod niya po Diyos kas jay kumamot itintunggal maysa kun maysa kada tayo nga nyaman dahi di misyon nga inpain niya po Diyos kada tayo iti dahi tinabaw iti daga
maturpos kumamot nga rod, itintunggal maysa kung maysa kalatayo ay aton nga kakabsat. Ano man pa'y di jay inpay na dito'y parlante, nga ado dagiti rigat nga mapasaran tayo. Ngum laglagi pun tayo kunana nga pasaot takno dya kag kamali. Iti 116 30 kunana digi 33 dagitoy insaok kada kayo tapno adda kumatal na talnayo kanya dito'y lubong at turigat yu ngem manginanama kayo siyak para makito tilubong dahito nga rod ayaton nga kakabsat kasadamot lang nga pagsasaw tayo nga tirigat isuti ang niniwan tayo iti daytoy nga biyan saan nga mapukaw daytoy kada tayo tayo sumot lang dagitoy iti maaramat nga agbalin nga mamakirod kada tayo no kasano daydi pa nagtakder tayo iti sangwanan niya po Diyos takas soldado ayaton nga kakabsat no masugsugatan at adda nga tumuturo datayo dagiti soldados niya po tayo nga Hesukristo gapuna nga daydi pan nakasugsugat tayo wenno kadagiti rigat nga mapasaran tayo saan tay nga liplipatan ayaton nga kakabsat kasadamot lang nga impay na dito'y danom may iso iti silaw iti lubong gapuna no awit tayo man dahito nga kinabulso tatna nga agsapa kunana naagasan dahil di adang kinabulso tintunggal may isa kan may sapa bulsok tayo kumakadagiti banbanag nga saan nga pagayatan iti may isa nga Diyos agsipot tano amu tayo ni Apo tayo nga Jesucristo nga iso isilaw iti lubong nga amok kadagupan tayo mutla nga dito nga natitipon amu tayo no nya day gisilaw nga adda nga surusuruton itintunggal maysa kung iti maysa kada tayo gapuna nga agtalinaw tayo kumada di adda nga nangipasdekan di Apo tayo nga Jesucristo itintunggal maysa kung iti maysa kada tayo tadagitoy nga banbanag ayaton nga kakabsat isumot lang agbalin nga armas tayo sa dinuman nga ayang tintunggal maysa amok nga dupay iti agsao kat dayto iti maibati iti sangwana iti tunggal maysa kun maysa kada tayo isublik ti panagyaman tin pamaday iti maysa nga Dios nan pagmakaoras tayo Anan ba na oras tayo amin niya na kabsat. Muna pagdayawak kiti Apo, mabaon ikit panagpay nakatayo ito gundaway kanito. Dagop intunggal maysa nga may paay kada iti kinaiso tayo amin na ito nakabsat ko. Tababaan ni awis na kada tayo. Magdaan nga rin kumahay ka nakakabsat ko. Iti gundaway. Kada dito puso kanong kapahutan. Napakaitalulungan. Dadi tinasantuan na ganog. Nga agayos sa ito nakakabsat ko. Nga iso iti manglawag. Kada diti banbanag nagbalin. Nga mang pagagsan. Kada diti panagna itintunggal may sakin may sakatan. Umana ito nakabsat ko, manipod iti awis iti Apo, isong adda kami tayo iti gundaway. May kadwa iti awis iti may sa pagayam. Tanuman pa iti kung nasaan kam uray akas kasangad. Nga agpagayam, iti kinatao, ng babaan ni Jayak iti Apo, ngasot na magsinggalot. Tapnon dagop tayo amin, ito nakabsat ko, may parik na iti ayat. Ngayon dahil tayo ito nakabsat ko, iti agbalin. Nga sa rekad-kad, iti dagop, itintunggal may sakin, may saka tayo, tapnon mabigbig tayo, ito nakabsat ko, kadag iti isungorod, nga mabalin tayo nga sangun, kung saan tayo nga mabalin nga sangun, nga sila iti mamagdasig ka tayo, kadag iti banbanag nga mabalin nga suruton, kung talikudan, iti dalan, nga sila tangin tuyang iti Apo, itintunggal may sakin, may saka tayo. Mapanak kadag iti surat, nga naipay ka tayo ita, tanong man pa'y dahil ito ikot mabalin nga gutugutan na.
kadagiti pakinagom tayo ito nakabsat ko tapno ni ijay kat marigrag kuma kadagiti banbanag nga isudat na isabit kadagiti abagat intunggang may isang isot mapagbangking tapno ni ijay ito nakabsat ko kat malapunos da mabalin tayo nga kunaon ito nakabsat nga takder tayo mabaon tayo at iti ako na sa kuyot na tayo kat agtuloy kadagiti sungarod nga panlagnatay iti Lucas kunana ito nakabsat ko iti 16 may panggap iti dayto yata nakabsat ko may pangarig iti maysa ang mayordomo nga saan ang mapagtalkan. Amo tayo ito nakabsat ko na iti sagudayan iti nga surat nga naipaay ka tayo ita. Saan tayo lang ako na una ito nakabsat ko no ijay sao nga saan nga mapagtalkan kat agbalinan nga balikog kadagiti panparunutan tayo may puon iti dayta nga tao datayo kadagiti sungarod nga baso. Tapno ni Jaya ito nakabsat ko mapasin ka dan tayo nga kadagiti sao nga dumdumtang ka tayo ay ito nakabsat ko soki maadon tayo. Tapno ni Suda ito nakabsat ko iti pang partuat iti lawag. Iti siray ito nakabsat ko nga nalpasan nga naipahay kadagiti matang iti tanggal may sa tayo. Tayo di dahito ipon ko na suy-suy-suyan na ito nakabsat ko nga numampay. Kuna kadagiti isungarod nga apo na nga isu iti may isang mayordomo nga saan mapagtalkan. Ngam gapo iti kinabaknang iti apo na ay ito nakabsat ko ino iti amo na kunak manlangan. Tapno saan tayo nga pagkuhan iti apo nga namarsokin iti apo na iti dahito nga lubong. Iti amo na nabaknangan iti amo na ipapaainan kadagiti sungarod nga gutwa. Ngagpaay kadagiti sungarod nga mangmanglo. Tapno ijay ito nakabsat ko mapalagan mo't kadagiti kina dagsen nga trabaho da, babaan iti dayta, agbalin nga saan nga mapagtalkan iti amo na, ngam agbalin mo dayta nakabsat ko nga nabanglog kadagiti sungrod. Ngagtartrabaho iti dayta nga ro dayta nakabsat ko nga pagtrabahon da. Kapuna, dagop tayo ay nakabsat ko numampay, kadagiti mararamidan tayo na dumaadda kadagiti banbanag, nga saan nga mayan nato iti pagayatan iti apo. Makaaramid tayo kadagiti banbanag nga saan ay nakabsat ko nga mayataday kadagiti aramid ti supasurot ti luntag na. Isu daytoy di ko naan tayo nga adda kadagiti basol nga mapakawan ket addamot kadagiti basol nga saan ang mapakawan. Kas kumati daytoy ay nakabsat ko mapaspasamak ken inaramid iti daytoy mayordomo nga saan nga mapagtalkan. Na dumagulib tayo ay nakabsat. Na dumaglibak tayo. Tatlong laang mapausbong na mapapintas, iti kasasaadan, iti may isang kabsat tayo. Na dumagbalin tayo, ito nakabsat ko nga nadakas, iti madang ti pala tayo nga tao. Tagaramid tayo, ngam dahito nga naramidan tayo, may paay, iti pagimbagan, iti may isang kapada tayo nga tao. Dahito ito nakabsat ko na duma, di ko na tayo nga mayari, iti may isang mayordomo, nga saan nga mapagtalkan, iti imatang iti tao. Ngam na iti matang ti Diyos, ay ito nakabsat ko, ijay kat ko na nga da ka na iti banbanag nga mapakawan, kat addamat ka na iti banbanag nga saan nga mapakawan. Sapay lang arod kuma, ito nakabsat ko, ito gundaway, kada iti naipay ka tayo ita. Adda nga arod kuma, ito nakabsat ko, may nayon kada iti lubod. Tayong dumteng nga ito nakabsat ko iti kalgam. Di tayo itong kumamay kusan. No dikit di agdada kadagit mabalin tayo ito nakabsat ko nga sakdon. Kasi ito yung mabalin na ito nakabsat. Nga pambulon kadagit mapipnag kinatawat yung tunggal may sakit may sakit. Malay dayaw itinagan ti Diyos sama anak. Ganiti Espiritu Santo ito nakabsat ko na yung bakit. Maday dayaw iti Diyos Ama anak iti Espiritu Santo kakabsat, long time no see. Naragsak tayo amin nga kikinita manen ti daytoy aldaw iti apo. Kaya tagyaman akmet una iti panangimbitar kanya ni Chari Heart ko ni Kumarit for the last time. Intayo pakadaan iti naragsak na mapasungad ngayon na panagbiag. Naggasat ka unay Kumarit, graduar kan. Si kami pa'y ang nga nadanon ti panagtoga mi mat. Kung na di pasat ti surat kakabsat ti patotoo. Ti aramid 157. Nalinisan tayon babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo. Ket gaputan nalinisan tayo amin ang babaen ti Espiritu Santo kakabsat. Datayo ket nagasat tayo unay.
tanaadaan tayo iti Kristo iti biag iti tunggal may sa kada tayo iti 1:17:14 isuna iti mangiyon kunoy mangibabaet ken mangikarkararag kada tayo nga namati ken sumursurot iti pagayatan na. Kastamot kakabsat iti 1947 isuna iti silaw iti biag iti tunggal may sa kada tayo. He is the light. Addaman ti Kristo kanawan ti Kristo iti biag ti maysa nga tao agdalan amin iti panubok ken rigat iti biag kakabsat. Ngem iti nagdumaan na lang kadagiti addaan iti Kristo ti puso ken ti biag na napigpigsa ti pakinakom na nga mangsarakosok ken mangbaklay dagiti rigat iti biag. Dahil mayroon siyang pag-asa. Adda iti silaw nga isu dayta iti mangsilaw iti puso ken panunot na no dumteng dagiti suot dumteng dagiti panagrikot ti biag ket no ipangaingato na iti matana sa dilangit maginawaan tayo kakabsat. Ket tinagdumaan na detay tao nga awan iti Kristo ti biag na isuda dagitay agaramid ti dakes. Isuda dagiti hopeless. Isuda dagiti agaramid kadagiti lalo nga pakairumrumanda kakabsat kadagiti basol. Ket mo saan nga magguban itirik na ken panunot dagitoy nga panubok isuda dagiti agpakamata. Isuda dagiti isila dati asawa da. Kasjay kakabsat iti tao nga awanan iti pudno nga agbibiyag iti sidong ni Hesus Kristo. Iti 1:18-11 God is always provide. Ni Hesus Kristo maawanan man ti kwarta marigrigat tayo ita adda ginam nama Lord agkaputak ken ka nubigat addan itud mo. Gumagawa ang Diyos ng kaparaanan. Nagbibigay siya ng human angels angels in human form to help us. Umawag tayo lang kin Jesus. Umawag tayo iti Apo. Mukastang umay dagiti rigrigat iti panagbiag. Adda dagiti umay nga aramaton na nga tao kakabsat nga mangitud kadagiti pakasapulan ti tumunggal maysa kada tayo. Isugi 1:6-8-11 mapaaduna dagiti tinapay, mapaaduna dagiti ikan, mapakan na dagiti rinibon-ribong nga tao. Isut gapo nakakabsat nga nudumtang dagiti rigrigat nagasat tayo na ni Jesus Christ iti puso tayo kakabsat ko tahan na tayo baybayan nagbalin nga pobre iti imatang kita tao in form of material and spiritual. Iti 1:38-41 Jesus is our bread of life. Isunat iti tinapay iti biag kakabsat. Nganod kada tayo iti tinapay iti biag. Ubin-inom tayo iti danuma makababiyag. Ore kasano iti rigat nga dumteng kakabsat na salon at tayo latta. No one can defeat us. Ibula tayo di puso kung panunod tayo kakabsat. Tati tao nga mangmangan ti tinapay iti biag. Kumin-inom iti danom iti biag. Ti kaanuman. Saan to nga masagid iti diablo kakabsat ko. Agtalinaet kinagtalit tayo iti pamati tayo iti apo tani apuhan na tayo baybayan. Isuna iti mangted iti kird ken pigsa tayo ket kunana iti naited ti paglante. Apas iti surat iti 1:16-30-33 haan tayo nga may sa. We are not alone. No dati pamati tayo ken Jesus kakabsat. Han na tayo nga baybayan nga ulila, han na tayo baybayan nga kakaasi ken pimpiman iti imatang na. No man nagbalin tayo nga pimpiman iti imatang iti Dios iti imatang ti tattao kakabsat. No adda ni Kristo iti biag ken ti biag tayo adda tayo latta nga kumkumpot ken kuana. Adda ti maysa nga saludsod kakabsat. Na-share ko gamin. Ano ang ibig sabihin nun, hermana, yung lagi ka lang kumapit sa puno para hindi hadihan tayo nga malayla. Yung terms ko di kakabsat, nudumtang dagiti nadadagsa na panubog tibiyag kumpat tayo kin Jesus. Ni kaanuman,
tayo nga matumbag. Hindi tayo matitibag, kakabsat ko. No, di kat, in spite of trials, in spite of hardship, maragsak na tayo, iti puso tayo, nga mga ipagpatungpan, iti pagayatan, nga po tayo ng Yesu Cristo. Sunod-sunod tayo, di bagbagi tayo, kakabsat. Mano nga bulan nga na-lockdown tayo. How many Sundays na tayo nga nagsamba iti Apo? Iti pa nagdaydayo lang kadi iti Apo every Sunday. We can serve God every day, every hour of the day. Kung na niya may isang medium, pumanang po na nabayagan nga hanak agserserbi kini Apo. Nabayagan nga hanak agvid medium hanak parparwan na among po. Gam, adati aw aware mo nga bakit at ka. But you serve God. Da kayo kakabsat nga hanga parparwaron iti among during pandemic. Adaw aware yung obin, adaw aware yung mga old citizens. You are already serving God. Takuna na, di pa nagserbi iti Apo, babaon ti pa nagserbi, di pa da tayo na tao. We can serve God every day. Apang tayo palengke, at iti beggar sa makita tayo kakabsat, hanyo idalablabsan. Uri $2 or $1, it means a lot for them. Han tayo idalablabsan kakabsat mo, dati makita tayo, iturod tayo man, nga itimnagan di jay lata wino di nakulap da paiganan tayo kakabsat, and that means a lot for them. Hantay pagarupon kakabsat, sometimes divine angels comes in human form bilang beggars. Di jay tao nga palpala mga malabsan tayo, hantayo nga nanamaan, baka di jay may sang anghel nga subukan na iti panagbiag makasano iti way tayo nga agserbi iti Apo kakabsat. Kastamig kakabsat nga nabayag kanon nga nakadengdengog iti sao iti Apo. Ay nakati sao iti Apo babaan lang kaditi mediums kakabsat. Social media nagaduti ag preach. No matter ori anya nga relihiyon, ori anya nga padi, pastor, dunggan tayo kakabsat. Tahan lang mo nga espiritista tinakaibuyatan. Iti tinapay kandanom iti biag ti Espiritu Santo no di kat amin nga ikari nga gipalawag iti sao ni Apo dagitoy amin katanggap-tanggap sa puso ng isang taong naghahangad nga mapasalunat ken mapapigsa na iti Espiritu na kakabsat. Sa hanat nga binaybayan nga ulila iti Apo. No matandaanan nyo sakbay in mighty pandemic nag-create yung dagiti naagdaan iti knowledge. Adda dagiti tao nga naramat iti Apo nga create dagiti different apps, di ba? Adda Viber, adda Skype, dagiti ton unana iti. So sakbay nga mighty pandemic kakabsat adalan tayo nga nalaing. Insaganaan na tayon ti Apo tapno saan tayo nga ulila. Idinasanay tayo nga tao dagiti different apps of communication dimteng ti pandemic, di ba? 2009 nag-start iti Skype, 2007 nag-start iti Friendster, 2010 nagkaroon ti Viber, and so forth and so on. 2019 kuna ni Apo, ready dagitoy tao kun kuna na. Ready dagiti anak kun kuna na. Pinalubusan man nga rumwar ti pandemic. Adda ti disadvantage, adda ti advantage, adda benefits, adda mo ti non-benefits na dagitoy nga naipaay nga isuday ta iti nang subo iti pamati iti tumunggal may sa kada tayo ket no napigsa ti pamati tayo ti Apo kailanman hindi tayo nag-worry. Sino ti nag-worry? Ida ti pandemic hantayo nga marik na takanayon na tayo mag-injeksyonan iti Espiritu Santo iti spiritual vaccine, di ba? Sakbay nga may iti dagita BioNTech, dagita vaccine, inununaanon ti Espiritu Santo nga binaksinan na tayo spiritually. Kakabsat ko, nga isuday ta, iti nang patugker, nang pasalunat, iti lasag, kini Espiritu, iti tumunggal may sa kada tayo. Kuna na iti supporting verse kakabsat nga dagiti naipaay kada tayo pas iti surat. Kuna na iti 1:14, 12:14, pudno
tapno ko nakada kayo ti mamati kanyat, dagiti aramid nga ramidek, aramiden ang tumet, ket dakkel tupay ngem, dagitoy taramiden nata, inak ka nama. Ket yan yaman na dawatin yung tuy tinagan ko, dayta ti aramidek to. Tapno ni ama, may daydayaw itanak, no adan yaman, adawatin nyo itinagan ko, dayta ti aramidek ko. Nagpintahas kakabsat, iti panangliliwa kada tayo na po tayo Yesu Kristo, sigga po na, for better and for worse, through thick and thin, hantayo kakabsat nga, kumapoy, iti pamati. Panagpapakada. At ang program naman ay, agpakada tayo ito numalam. Paday-dayaw, iti ako. Maragsak na pa nagkikingmita tayo, Kane Road Group. Mabuhay tayo. Iti naingasatan mo na apsat ko nga panagdadagog nga impalubos ti Diyos kada tayo. Muna kablawat, iti man nakabalin na Diyos Ama. Nga Isu, tinaybaon, ti Espiritu Santo. Nung may dumapla, manipod kanyak kan kada kayo, kanipos-puso kayo. Tapno maawatan tayo. No kasano day jay, idaratag kan kinatao tayo, nilarasag, nga dungteng, iti dayo nga santon nga awis ti Diyos kada tayo. Dayawag itirekta kan anep dagop tunggal may sa karatay kapsat. Numan pa'y ag itis tayo nga nakamas nga nagrigat ti aganges. Ngayon saan tayo kapsat ko? Kasi namir man lang dahil ag trabaho iti kaubasan ni Diyos. Kaya tinanggag ko kapsat ko nga panaypalawag kaya tinapay tibiyag mo na sa uti apo na ipay kanagta. Agyaman ang karitipada ka na palpiingan yung kinangin sa adan iti Diyos kariti balikas. Tapno may paay kakabsat ko, dayjay mabukal tayo no anya kariti sorod nga maitutok kariti panagun tunggal may sa kada tayo dilay tunggal daw. Mapanak man iti may sa nga pasag ko na absat ko ditoy San Juan 17 kararag na ko na siya ko na inday dayaw kariti daga naturpos ko na iti arami ngayon mo nga iti. Daytoy kakabsat ko sa lusudog umuna iti bagi. Kayak nga isauday tuy nga tanga balikas anya nga ta dagiti naramidak tapno dumteg kan anya pay dagiti aramidak tapno dumtengak met ditoy kas di pa nagsauna po tayo sa Kristo idi naibaon iso na iti daga nga nakunana nga naturpos pon dagiti ramid nga mo nga ranti itano pantay kini hermano AB wala malagit ta idi nga kanang kunana nga agpududen saan nga naipaan. Saan pa yun naturpos? Dahil ito iti Diyos nga nakaibaunan ng rukod kakabsat ko. Naman pa'y kunaan tayo iti kinatao tunggal may sa kada tayo at daamin ka rin iti pakasalitaan. Agaramid ka man tinaimbang at danat na pakasalitaan. Agaramid ka man ti saan nga naimbang at danat na pakasalitaan. Ngayon ti may bagak kada kakabsat ko idinto dahil waras iti Diyos ti sirit ti tunggal may sa kada tayo. Dahil jay iti pangpakatan tayo tapno saan tayo ang pasol kat nuji adal amaana tayo. Dahil jay iti kumit tayo may pail iti puso tayo.